Hi Umar ibn al-Khattab, kiyaridaan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha waktu man siya masuk na laung ta dagpakan sin ajal, masuk na laung ta dumatung in kawapat niya, iban pag-iyan niya ha anak niya, ضع رأسي على التراب، يا ليت أم عمر لم تلد عمر. Laung hi Umar ibn al-Khattab, butanga laung niya, "O anak ku, in ū ku, pa amu in buhangin atawa pa lupa'," sarta' iban pag-iyan niya, bang sadja laung niya in ina' hi Umar, way na piyag-anak hi Umar. Bukun sa tuud siyusunan niya in kiyakadar siya piyag-anak. Sumagawa', in maksud niya amu in buga' niya ha susungun, buga' niya amu in bang siya dagpakan sin kamatay di' pa kaingatan bang unu in magjatu. Ha bihadtu na laung ta janjian na siya sin surga', masi-masi pa siya nagmamabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun siya kumpiyansa, bukun nahinang sabab sin kiyapagtakabbur niya, bukun nahinang sabab sin amu in kiyapag-abbu niya bat in siya biyantug na sin tau surga'. Sumagawa' masi-masi sila amu in miyumuga'-muga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So dayn ha ini manga palanggungan ku ha agama Islam, subay in Muslim, damikkiyan in naggugulal mu'min, subay niya amu in daranun in pagmabuga' pa Allah. Bat sabab laung hi Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, kiyariwayat Imam Bukhari, amu in laung ta, laung niya, إن المؤمن يرى ذنوبه كأنه قاعد تحت جبل يخاف أن يقع عليه. Bunnal-bunnal tuud laung niya in hambuuk mu'min, pangatud niya ha manga pardusahan niya, mabiya' siya hantang in siya naglilingkud ha amu in bid sin būd laung ta, atawa ha kid, atawa ha babaan sin kaburan, sarta' miyumuga'-muga' siya adakala mahulug kaniya in būd yaun. Bihadtu in hambuuk mu'min subay. Bihadtu kitaniyu. Bihadtu kitaniyu in pagmabuga' natu' pa Allah. Amu in bukun kitaniyu kumpiyansa ha katan hinang natu', labi awla na bang awn mahinang natu' kasaan, bang awn mahinang natu' pardusahan pa Allah, subay natu' siya pag-us-usan, amu in pagtawbatan pa Allah. وإن الكافر أو الفاجر يرى ذنوبه. In kapir, iban sin fajir, amu in tau mangi' nagmamaksiyat pa Allah, kitaun niya ha pangatud niya in amu in dusa niya كذباب, biya' sin amu in langaw sadja مر على أنفه. Biya' sin amu in langaw sadja laung niya limabay ha amu in ilung niya. فقال به هكذا فطار. Amu in igan niya sadja ha ilung niya, in amu in langaw kakitaan niya yaun. So dayn ha ini manga palanggungan ku ha agama Islam, subay natu' sampurnaun in pagmabuga' natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sibu' ra ha katampalan, sibu' ra ha katapukan, bat sabab in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagwawasiyat kātu'niyu. Dayn ha manga tau, awn sa tu pitung kajinis manusiya'. Amu in pasilungun sin Allahu Ta'ala ha adlaw mahuli, ha sisilungan, amu in ha waktu way na kasilungan, buwat malaingkan amura in sisilungan piyaawn sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn duun hambuuk dayn ha manga tumpukan ini laung niya, ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Amu in hambuuk usug, makatumtum siya pa Allahu Ta'ala, amu in ha waktu siya isa-isa, ha waktu wayruun nakakita' unu-unu dayn duun kaniya, sarta' amu in tumu' in luha' niya duun ha duwa mata niya. So, mura-murahan, hipanginduwaa natu' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bang man da isab kitaniyu, palamurun sin Allahu Ta'ala dayn ha manga jumlahan sin manga sila muttaqin. Amu in jumlahan sin manga sila sampurna' in pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang ta kitaun manga palanggunganan ku ha agama Islam, in Abu Bakar Siddiq, karidaan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn kan Aisha radiyallahu anha, laung niya, كان لأبي بكر, laung sin Aisha, awn laung ta bata' hi Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, amu in adlaw-adlaw laung ta dirilan niya udjara-udjara ha hinang niya. Damikkiyan, وكان أبو بكر يأكل من خراجه, amu in udjara sin tau yaun, pagdihilan niya in Abu Bakar, pagpalamurun niya pakaunun. فجاء يوما بشيء فأكل منه أبو بكر. Hambuuk adlaw, awn jaa niya pagkaun mawn pa Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, sarta' nakaun in Abu Bakar. Pag-ubus laung sin amu in gulam ini, laung niya, أتدري ما هذا؟ Kaingatan mu baha' laung niya bang unu ka yan? So laung sin Abu Bakar, وما هو? Unu in ini? Laung sin tau yaun, amu in gulam, laung ta amu in bata' sin Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, كنت قد تكهنت لإنسان في الجاهلية. In kiyaawnan ku nakauna, amu in hinang ku magkikita'-kita' atawa magpuputika'-putika' ha manga tau ha time sin jahiliya pa. وما أحسن الكهانة. Sumagawa' in bunnal niya di' aku maingat magputika' atawa di' aku maingat magkikita'-kita', إلا أني خدعته فأعطاني بذلك. Sumagawa' in tau amu in yaun, diyupang ku sadja siya, pag-ubus dihilan niya aku laung niya sin yan, amu in nakaun sin Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, فهذا الذي أكلت منه. Amu in nakaun mu yan. So pag-ingat sin Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, subhanallah, kitaun ta kunu' bang biya' diin in pagmabuga' sin Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Hambuuk sahabat, amu in naiyan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang sadja aku naraak amu in maghinang khalil, لاتخذت أبا بكر خليلا. Amu in hi Abu Bakar in hinangun ku, lundang panun ku. Sa' dayn di ha waktu ini, فأدخل أبو بكر يده. Piyasud sin Abu Bakar in lima niya madtu pa lawm sin simud niya. Sambil laung ta, amu in nahinang sabab kiyasuka niya in katan sin ha lawm sin tiyan niya. Subhanallah. Dayn di kakitaan natu' manga palanggunganan ku ha agama Islam. In pagmabuga', in ini subay hadir, aw subay daran yari ha lawm sin pangatayan natu'. Sibu' da ha manahut maaslag, sibu' da ha unu-unu parkala', subay paawnun natu' in pagmabuga', labi awla na ha unu-unu naman kakaun in kiyaun natu'. Sibu' da in pagkaun baran yaun haram, atawa in pagkaun guwa' dayn ha haram, subay in manusiya' layuan niya in yaun, bat sabab dayn ha manga parsababan di' hikatayma' sin Allahu Ta'ala sin duwaa natu', bang in kitaniyu magpakakaun sin kakaun dayn ha haram. Dayn ha ini manga palanggunganan ku ha agama Islam, makakawa' kitaniyu pangadjian ha manga sila nakauna dayn kātu'niyu. Dayn naman ha kanabihan natu', sambil pa kasahabatan, sambil pa amuin sila manga salafus salih. In kanabihan natu' bang ta kitaun, minsan in Nabiyullah Hud, amuin kawman niya nagpatumtum da isab siya, ألا تتقون. Amuin daakun niya in manga tau kawman magmabuga' pa Allah. Damikkiyan in kawm in Nabiyullah Salih, amura isab, nagpatumtum da isab siya ha manga kawman niya, ألا تتقون. Amuin piyaun niya da isab in pagpatumtum sin pagmabuga' pa Allah. Dayn ha ini manga palanggunganan ku ha agama Islam, in kitaniyu naggugulal Muslim, labi awla na ha masa natu' bihaun, amuin masa nasabbut sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amuin sangat in hunit in paggayunggung duun kaniya, amuin iyan sin Rasul, القابض على دينه كالقابض على الجمر. In amuin hunit sin pag-ulin natu' sin agama natu', biya' sin pag-ulin natu' sin baga kayu. Damikkiyan in Allahu Ta'ala asal namamayta' kātu'niyu ha Suratul Asr, والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. In amuin subay pa awnun natu' in pagpatumtum, piyatumtumi. Magmaap. Subay pa awnun natu' in pagpiyatumtum, piyatumtumi manga palanggunganan ku ha agama Islam. Bat sabab, ha way buli rapat, in kitaniyu muwi' ra madtu pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampa dayn didtu hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, biya' na sin nasabbut natu' kaina, hambuuk dayn ha kitaun sin Allahu Ta'ala in pagmabuga' natu'. Damikkiyan subay daranun natu' in pagsaddiya pa amuin adlaw mahuli, ha supaya masampurna' natu' da isab in amuin pagtag-ipun pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Biya' sin amuin kiyariwayat ha time hi Imam Ahmad ibn Hanbal, in siya awn time pagkasakupan sin manga kamuliran niya. Hambuuk adlaw kiyakissa sin manga mulid niya, amuin bigla' na sadja siya namaid. Dayn duun man, ha waktu naghindu' siya awn dars niya. Ubus bigla' na sadja siya namaid. Sambil laung sin manga murid niya liyugayan in Imam Ahmad nakabalik. So hambuuk dayn ha manga kamuliran niya in imurul, pagdungug-dungug niya in Imam Ahmad yadtu nagtatangis, nagtatangungul didtu ha kid, laung ta, amuin timatapuk dayn ha kanila in pagtangis niya karna' di' siya mabaya' laung ta mapinda in pagtangis niya, bat in pagtangis niya yaun ha karna' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan in Imam Ahmad ibn Hanbal, dayn ha amuin laung ta pagsaddiya niya ha amuin akhirat, bat sabab biya' na sin nasabbut natu' kaina. In laung ta hambuuk dayn ha parsababan sin hikakusug sin pagmabuga' natu' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bang amuin masampurna' natu' in pagsaddiya natu' sin adlaw mahuli. Biya' na sin amuin pagdihil laung ta maana hi Ali ibn Abi Talib, والاستعداد ليوم الرحيل. In pagsaddiya ha adlaw mahuli, hambuuk ini dayn ha amuin parsababan masampurna' natu' in pagmabuga' natu' pa Allah. Kiyakissa Imam Ahmad ibn Hanbal, asal-asal da isab ma'lum kātu'niyu, in siya nakalabay binsana', nakalabay siya najil, nakalabay siya laung ta napukpuk, nakalabay siya nagdā mabugat ha lawm sin jil. Bat sabab sadja sin amuin ha waktu yadtu amuin mataud in kapitna-pitnahan nagjatu kanila. So dayn didtu amuin laung ta nakaguwa' man hi Imam Ahmad ibn Hanbal, sambil laung ta miyabut na in amuin masuuk na laung ta ha kalaas niya, masuuk na laung ta in pagdatung-datung sin kawapat niya. Hambuuk adlaw laung Imam Ahmad ibn Hanbal, جعلت المعتصم بالله في حل من ضربي وسجني. So dayn di in time amuin najil hi Imam Ahmad, ha time sin pagnakura' hi Mu'tasim Billah, amuin time laung ta naanyaya siya, sumagawa' nakaguwa' man siya laung niya, iyampun ku siya, dayn naman ha paglubak kāku', sambil ha pagjil kāku'. Sambil laung hi Imam Ahmad ibn Hanbal, لأنه حدثني هاشم بن القاسم عن ابن المبارك قال: حدثني من سمع الحسن البصري يقول: إذا جثت الأمم بين يدي رب العالمين يوم القيامة نودي ليقم من أجره، من أجره إلى الله، على الله، فلا يقوم إلا من عفا في الدنيا. So, amu ini laung ta, in laung hi Imam Ahmad ibn Hanbal. Amu in laung Imam Ahmad ibn Hanbal, amu in diyungug niya, laung ta, dayn kan Hashim, sambil dayn kan Ibnul Mubarak, iban dayn kan Al-Hasan Al-Basri, amu in ha adlaw mahuli, patindugun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in amu in dihilan sin Allah, yadtu ha Allah Ta'ala in ajar, in amu in tutungbasan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. So dayn duun man patindugun in amu in tau yaun,